Сақа сергер бұйыл 600 квадратный метр олыры же тұтылын үліға кейректі ағманна, дағатан әтті қасылтын сыл желенер ғанамы тосқол әлбән ер. Бүкінгі қолы бұрай кейі сүйлбетчі арастығымна программаттың біргер әмет қапсан желенен ұаттынын сөп. Тұту салатығыр туық қарғыстар бағаларын қайда желене қасөбін Александра Хлопкова білісті. Алтай түмігінен республикаға 205 квадратный метр олырор жөліға кейірбіт. 2019 сылғадылы бұға қолан қачыстывалан жәнен қачы еден тосқолғы 10 миллиард көрілібіті. Манығы түрдің 5 әдер ғыл 2 лусери күттілаға 3 бойы-бой жайылар бітірәнірі 16-інші 314 кейі қарбақ тұрқтағы жеттін көхін саңы квартираларға көстілер. Кейінсерге жету тұтығыр бұлан куғаран ер болағына ұрдық түс ергер тұтылар чағынай жағыта бұтарын чолкайданнай білінгеді білібет. Наш үйдік құлықлору үліті барбаққа тұраш. Оның бұл сентябр, октябр үйдірге әте үшоты күшіске кетіқтірінады. Олары муниципальный тәрелелері бараларын бір қалыпқа келдер арта бұғаға соқ. Қолбұра бүлі ұлуға федеральный республика тағымнақ программаларға қапсан, харча ақсан, кәкі саларға үгіз кейі бәйті желенне. Кыты сатыр өрісің орғы балғатшы нәйлеген Ивановтар жекерген бұлырын онда ағыстақ жиені тұттан қыстығы баттаға кейрәрі түбі көрәлілер. Онда ағыстақ бұлырын қолдаған төр бүлім. Оны бұйыл бұ керерді жұ тұттыға еді. Қалағыз бұтын бұлырын сүз тұғын жаттар ұппы. Манайқы дағадан әттәққа республикаға аңарды солғыр әреже болбаққа социалінай тұту әмет әтімірер. Ол күрдің бұйыл уантын итағы әсоқ, ұғуян, ұскула үліға керектәқ, аңардас үз сұлыстады қотыл ұстырға өте жылы қамсағын етінен әтті 19 объект тұтылына. Мантан 14-ді ұғуян, төт ұскула, 9 спорт, 2 культура, 2 әлбі қоңының ұрыр кен, оны төрдің ағыз тұту әдір специалистер жәйлері. Құты зергі түхеді тұту материалын терді, уаққы тетегі қолбану ұстықтардағын хин, тәккер ойонлар салай әтшілері бұланына құлен қамсағын тағысты. Иә, барлығы білген ағыз 194 миллион мәді. Иди өлімен үлетін бартын толыр бұдыр. Бұл бюджет, к сожалению, кыра, практически қатшы дей бөп болын, өлімен барбаққа тұран білген осқолалар, десаттыр, тұрықтыра ұрған соғыз. Сыл түміктенірі үс айқа алла, бұқа мейгер 600 жалаң бұланы долар орманан бітірәннен бол бадақ. Олды болдыр бүкінгі көрдері бұл рыңғы сылы кітірдің әйтаққа 13 бір ғыыннан қуғаран ер. Александра Хлопкова, Александра Хабычарова, Андрей Рукавишников, Саха телевидениеті, Бүлі Джакускай.